Alun, right. Helo, siwmai, croeso chi I Cymeriadau Cymru unwaith eto gyda I Chris Jones. A fy ngŵr gwadd arbennig dros ben wythnos hon yw, wel, mae e'n bach o bob peth I wir gwir. Mae e'n actor, mae e'n ddramodydd, yn awdur, ac wrth gwrs, perfformiwr drag. Felly, Alun Saunders gyda gyd, croeso I ti. Helo, bore da. Ti'n reit? Fi'n iawn, diolch yn fawr ti. Diolch I ti am ymuno fi. Nawr, newn ni siarad am yr ochr... Wel na, newn ni siarad am y drag yn syth os gen i. Let's get it out of the way, okay? Dim bod ni eisiau get it out of the way. Absolutely. Faint o Alun sydd yn coni off, a faint o coni off sydd yn Alun? Clas. Mae hwnna'n gwestiwn really da. Fi'n credu bod gan bob perfformio drag fersiwn gwahanol a fel graddfa gwahanol o hwnna. A fi'n watcho lot o drag race. Fi'n mynd mas I watcho lot o drag yn Gaerdydd. Os ni'n mynd off I wledydd eraill, fi'n trio gweld gwahanol fath o drag. Fi'n gwybod gyda fi, so nes I ddechrau gyda coni tua 5 mlynedd nôl, mae Coni'n troi'n 5 eleni. Dim yn hir iawn then, really. Na, ddim really, na. I mean, I'll get to the answer in the actual question. Bydd hwn yn awful. Ond nes I ddechrau 5 mlynedd nôl, achos bod fi'n sgwennu drama o'r enw Tuck, oedd am performer drag. Nes I O'n I just as I always do, feel that fraudulent feeling of feddwl, shwt allai sgwennu hwn heb erioed wneud drag. So nes I fynd I wneud cwrs 10 wythnos yn Llundain. O'n I ddim yn dysgu am sut I wneud colir, neu pa ffrogiau I wisgo, neu sut I greu siop corff. Dim byd o hwnna. Oedd y cwrs I gyd am sut I ffeindio dy drag di. Dy ddrag di, really. 10 wythnos? I mean, 1 noson yr wythnos oedd e. Right. So, bob dy llun, o'n i'n mynd â'r kids i'r ysgol, o'n i'n neidio ar y bws, mynd I Lundain, fel arfer yn treulio pnawn yn eistedd rwle, yn treulio bach o sgwennu, a fer lot o goffi. Wedyn mynd I wneud y cwrs yn y Royal Vauxhall Tavern wedyn, rhwng sort of 7 a 9. Wedyn hopo nôl ar y bws, dod nôl I Gaerdydd, a bod lan yn barod I wneud y school run bore wedyn. So, ac wrth bod fi'n datblygu beth o'n I eisiau wneud, oedd 'na 12 ohonon ni ar y cwrs. Pawb a fel fersiwn gwahanol o drag, o'n nhw eisiau archwilio, o rhai a diddordeb mewn performance art, rhai just eisiau rhoi gwisg ymlaen ac edrych yn amazing. Oedd yn fab, ond pwynt y cwrs, o'n nhw'n cael eu pwysio wedyn, okay, that's great to look good, ond beth wyt ti eisiau wneud? Beth yw dy berfformiad 10 munud di o'r drag yma? A beth oedd y conclusion des ti honno fe ar ôl hynny? Beth oedd yr ateb I hynny? Wel, o'n i'n gwybod mai stand-up oedd thing fi, cabaret/stand-up, so nes I ddechrau'n eitha cyflym sgwennu. O'n I wedi gwneud stand-up just unwaith neu ddwywaith fel fi, ond o'n I hefyd wedi gweithio yng Nghastell Caerdydd yn gwneud banquets ers 15 mlynedd, yn watcho Phil Harris a Ieuan Rhys yn wneud y banquet, yn arwen y bobl yma. Lle di gael sgript sydd yr un peth, lle di wneud 200 o weithiau'r flwyddyn, ac yn y lle yna, mae'r gynulleidfa yn wahanol bob un nos. So ti'n gorfod just bod yn barod I gael dy sgript yn solid, ond bod yn barod I ware, basically. A barod am bach o banter, a barod am bach o biws felly o'r gynulleidfa. Ond, ti'n bod, des ti fyny, efe fyny des ti ar enw yn coni orff, achos ti'n bod, yn amlwg mae'n... Fyna, achos mae gyda ti rhywbeth bach yn ei gryw am y ffordd yn dos, achos mae'n coni off, ond eto mae'n sort of half Welsh, half English, a mae'n play on words, a mae'n eitha unique mewn ffordd, ynddi? Yn gwmws. O'n i'n gwybod, fel fi oedd yr unig Gymro ar y cwrs, a fi'n credu fel perfformiwr, fel actor, be bynnag ti'n neud, ti'n trio ffeindio pwy wyt ti, fel dim pwynt I fi drio bod fel rhywun arall. Ti'n gallu cael dy ddylanwadu gan y bobl ti'n mwynhau, ond I fi, dim ond yn gallu bod yn fi, so o'n I eisiau dod ar rhywbeth oedd yn unigryw yn Gymreig, o'n i'n gweld yng Nghymreictod I a fel siaradwr Cymraeg yn beth really unigryw, yn ymwedig perfformio 10 munud yn y Royal Vauxhall Tavern. So, wrth I fi, des I lan ar restr o enwau posib, a
Connie off oedd yr un nath really stick o mas i fi. Ie. Beth sy'n dda, achos bod fi'n dad, o'n i'n gwybod bod fi methu cael enw oedd yn really totally rude, achos mae lot o reina mas na. Os. Yeah. Okay. Ond so, pwy oedd y ddylanwadau di'n na ces? Pwy oedd ti'n, oedd yna ddylanwad dragaeth, os dyna'n gael? Hynny yw, ti'n trial i fod yn rhywun arall, neu os oes rhywun yn dylanwadu na ti? Ti'n meddwl beth, fi nawr yn gallu ateb y cwestiwn cynta nes ti ofyn. Sorry, mae'n sioc yn mynd i cwestiwn. Na, mae'n iawn, ond fel, na, fi'n gredwr mawr, yn ywedig wrth fi fynd yn hun, fel fi'n 42 nawr, fi'n credu, tra bod fi yn y geiniau cynnar, o'n i'n trio'n galed i fod yn rhywbeth arall, neu bron iawn yn trio cuddio neu ymddeheiro am pwy oedden ni, fel bachgen ifanc, hoiw, ddim yn siŵr os oedd pobl yn y diwydiant yn mynd i dderbyn hwnna, mynd i dderbyn pwy o'n i, a meddwl os o'n i'n ddigon da. So fi'n fwy ac yn fwy unapologetic am pwy ydw i. So mae Connie yn really debyg i fi. Mae yna drag queens mas na sydd yn creu persona hollol wahanol gyda hanes a stori a pwy yw i teulu. Fel, mewn ffordd, fi'n iwso'r enw Connie off, but it's just an excuse to put on pretty clothes and look beautiful and ridiculous. A bod yn fi, mewn ffrog a wig, ag archwilio yr ochr feminine sydd i fi, cos mae'n yna campness, but that's my femininity, and I embrace that now. That's just me. Wel ie, ond ti'n gwybod, mae wedi cymryd bach o amser falle i frwydro i gael yr enw wedi cael ei dderbyn falle, yn wedi, let's face it, mae Cymru Cymraeg, wedi gallu bod bach yn, beth yw'r gair, traddodiadol, steid, be bynnag yw'r gair. Wyt ti wedi gorfod ymladd i gael, achos yn sydyn nawr mae drag, Alun, ar S4C, which is bloody unheard of. Ti'n mo, oce, mae gyn ogi, tithau, a ti'n mo, drag go iawn hynny yw, bobl wedi gwisgo lan yn menywod, digon teg os blynyddoedd, ond yn sydyn nawr, mae drag wedi dod yn fwy dderbyniol, yn fwy acceptable, ond ti'n teimlo, my God, it's taken me a long time i gael hwn ar S4C, falle, yn yr oes Gymreig sydd ohoni. Oh, it's taken me a long time to get there. Just wrth bod fi'n dechrau, dyma Maggie Noggi'n dechrau fyd. Oh man, my USP! My new USP! So be, nes i gwrdd â Maggie yn Pride Cymru eleni. Dyna tro cynta ni gwrdd yn ei gwersi. O gwbl. O'n i byth wedi cwrdd. Oedd Maggie mewn drag, o'n i ddim mewn drag. And we just had a delightful chat. Oedd e'n really, really nice. Dwi'n credu mae yna ddelwedd o berfformio drag fel rivals neu lot o bitchiness a pethau. A ti'n meddwl, be, we're all in the same boat. Ni gyd wedi wynebu lot o bethau tebyg yn bywydau ni. A oedd just cael sgwrs gyda Maggie, a bod hi yn... Oedd e'n really touching, actually. Nath i ddweud, o, ti'n meddwl, be, nes i weld jam, nes i fwynhau. Mae'r pethau bach fel yna, pan ti yn sgwennu sitcom, pan ti'n sgwennu drama neu sgript sydd am y pethau mae pobl yn neud, enghraifft drag, mae cael peidio, it's not about getting it right, it's about not getting it wrong i fi. Ti byth yn mynd i blesio pawb, ti byth yn mynd i blesio pawb. Be bynnag ti'n creu, mae yna wastad rhywun yn mynd i weid, hwnna'n rubbish. Sometimes that's me. Ond fi'n trio, fel rhywun sydd yn creu pethau, fi'n trio bod yn really sensitive am fod yn negyddol. Fi'n benderfynol fod yn eitha adeiladol yn fy negativity. Yeah, a fel ti'n mynd yn hyn, Alun, you don't give a shit, really. Fel fi'n... Dyna beth yw. A mae Maggie'n amazing. Fi'n nabod Christopher yn weddol, a mae Christopher just yn fwy anhygol. A mae Dr Beverly Bolcrysio wedi bod ar y podcast Saesneg dy fi hefyd. Ond yn sydyn yn gloi am, dysgu orffen yr ochr drag, mae jam, ti'n sôn am jam, ni wedi sôn am jam. Dath hwnna mas o'n un man, dy fe, it just appeared yn sydyn iawn ar S4C, a pawb mynd, bloody hell, mae hwn yn really dda. A sa'n siŵr o pan fi'n sôn mor surprised, achos yn amlwg gyda pobl fel ti, a oedd ysgrifennu yn dda, ac yn gelfydd, oedd yn dyn, o gyda ti Gillian Alyssa Thomas, ac yn sydyn iawn, mae jam wedi dod yn this amazing beth ar S4C. Ti wedi cael ymateb, yn ffantastig, siwr ddo?
Mae'r ymateb wedi bod yn just smashing. Honestly, mae pan ti'n creu rhywbeth, ti'n gwybod ti'n gofod bod yn really ddewr, achos ti'n cymryd risg. Ti byth cweit yn gwybod ydy'r peth yma fi'n creu yn mynd i fod yn llwyddiannus i'r peth, ond ti actually just eisiau fe fod yn dda. Ti eisiau bobl cael amser neis yn watcho fe. So, os oes rhywun mas na sydd yn sgwennu a sydd yn wyndran sut ar y ddeiar ydw i'n cael rhywbeth fel hyn wedi'i greu, oedd gyda fi, o'n i wedi sgwennu pitch am jam, oedd y syniad gyda fi ers, I don't know, 6 mlynedd. O, O'n i wedi sgwennu pitch, oedd hwnna jyst wedi eistedd rhywle ar y laptop. Wedyn nes i seino lan i wneud cwrs byr gyda TAC, Teledur Annibynnol Cymru, am gynhyrchu comedi. A wedyn nhw, reit, mae eisiau chi pitch o syniad. Wel, y diwrnod cyn i fi ddanfon y pitch, o'n i fel, oh my god, fi ddim wedi sgwennu dim byd. Be fi'n mynd i wneud? Oh my god, mae gyda fi hwn. So nes i ddanfon dyma'r secret nawr. Nes i ddanfon e mewn, a wedyn gyda ni gyfarfod one-on-one, pob un oedd ar y cwrs gydag Elen Rhys o S4C a Guto Rhin, sydd hefyd yn S4C, yn y tîm comisiynu. Wnaethon nhw really mwynhau'r pitch, a ges i neges yn fuan iawn yn gofyn, byse diddordeb gen ti just sgwennu pwt bach i ni weld rhagor o hyn. Ac actually, cyn i fi sgwennu mwy, ges i alwad ffôn arall yn dweud, ti'n meddwl be, mae gyda ni pot bach o arian, beth am i ti greu peilot. So, nes i weithio gyda Beastly Media, o'n i wedi bod yn gweithio gyda nhw yn ystod y lockdown yn creu fel music videos silly ar gyfer ffrwd S4C Comedy ar Twitter. Wnaethon ni greu peilot ar swm ridiculous o fach i fynd ar YouTube a how ridiculous bod ni wedi llwyddo i berswadio cast amazing. Tom Blumberg, Jalisa Andrews, a Gillian Ellis i fod yn y peilot yma. O'n i wedi gweithio o'n i wedi sgwennu monolog gyda Sherman Theatre a wedi cael Gillian i berfformio hwnna. So, o'n i wedi sort of cwrdd â hi, so nes i ddanfon neges a gweud, trycha, ni'n creu'r peilot yma, fyswn ni'n really joio petai diddordeb gen ti chwarae mam fi yna fe. She agreed, we made it, wnaeth i ffilmio gyda Gillian yn fy ngardd. This is how small the budget was. Locations, fy ngardd. I suppose, o ti'n lwcus mewn ffordd, oedd yr amser yn iawn falle i gael rhywbeth gwahanol yr S4C, oedd y pobl iawn, achos ti'n mwyn gyda pob parch sy'n ti'n abryn yn ôl, they wouldn't have given you the time of day falle, ond lwcus fe ti'n gweud oedd Elen a bobl iawn. Rhaid, Clew, allan ni siarad am drag am rhyw awr i'n meddwl, ond fi eisiau mynd nôl os gewn ni, gan i'm yn lod y dyddiau cynnar. Nawr, o'n i'n sylweddoli, o'n i'n meddwl mai o Gaerdydd y ti, Born and Bred, ond o Gastellnedd wyt ti'n reiddiol, ie? Ie, fi hyd yn oed wedi cael pobl yn gweud, mae pobl o Gastellnedd yn siarad Cymraeg. Mate. Ie, ydyn. Oce, sut fachgen o ti'n yr ysgol? Na i symo fel lan fel hyn, pan dath ei wneud dewisiadau tygau, maen nhw'n mynd i gysau fi am ddweud y stori yma eto, ond fi'n gorfod dweud e. Yn y colofnau dewisiadau tygau, oedd gen ti gwyddoniaeth, cerdd, celf, drama, a nes i weid, fi eisiau gwneud drama, a nath fy rhieni ddweud, na, mae angen i ti wneud gwyddoniaeth ddwbl, achos mae well gen ti dy gwmni dy hun. Okay. A nhw ddim yn bod yn gas, bachan really swill o'n i ges i ddim amser neis iawn yn yr ysgol yn tyfu lan, oedd pobl yn really mean, achos o'n i dal yn fi, I was sort of this slightly effeminate boy, o'n i'n joio treulio mwy o amser gyda'r merched, really, a o'n i ddim yn hyderus, o'n i ddim yn gwybod pwy o'n i. O'n i'n gwybod bod fi'n joio drama, ond oedd ddim o'r hyder gen i prynu sy'n gen i nawr. So, well i ti'n neud gwyddoniaeth, a wedyn fydde ti'n set up wedyn i fynd i wneud rhywbeth gwyddonol, neu lle di weithio ar ben dy hun. Anyway. Yes, correct. So, dyna nes i. I gave in the end. I gave in, nes i gwyddoniaeth ddwbl. I had 2 A's, so, there's the lesson. Ond wedyn, pan dath ei wneud dewisiadau lefel A, o'n i chydig bach mwy hyderus erbyn ni, a fi'n cofio mynd mewn i'r ysgol a mynd i'r adran ddrama, a dweud, byddwn ni'n gallu wneud lefel A drama, hyd yn oed bod fi ddim wedi wneud
tygau, a nath yr athrawes, Laurel Davies, nath i ddweud, wrth gwrs, ti wedi bod yn neud mwy o stwff, ni'n gwybod bod ti'n gallu, bydde ti'n gallu neud, ni'n gwybod bod gen ti'r diddordeb. So, a tro diwethaf i fi weld Laurel Davies, oedd yn clwb i fod bach pan o'n i'n neud drag gwyl gyda llwyth o berfformwyr drag iaith Gymraeg newydd, cwbl o fisoedd nôl, fel rhan o Tafwyl, ac oedd hi yna i weld un o'r perfformwyr eraill, and lo and behold, there she was, my drama teacher, oedd yn glorious. Mae nawr yn benneth yr ysgol yn Ystafera. Ystafera, lot o bobl wedi dod o'r ysgol Ystafera. Ti'n gai ofyn sydd yn yr ysgol, o ti'n gweud bod ti'n mynd rili siŵr pwy o ti, o ti yn ymwybodol bryd hynny bod ti'n hoiw, neu oedd na rhywbeth yn gweithio ti bryd hynny, neu ges ti stick ohono oherwydd hynny? Ti'n mo, fi'n cofio bod yn blwyddyn 8 falle, a gorfod cael y newis i ddarllen rhan mewn rhyw werth Saesneg, a bod y bachgen o'n i'n darllen yn cael ei alw yn flower, achos bod e ddim yn hoffi bocsio, yn y be bynnag oedd y llyfr, sorry, neu'r drama yma, a nath hwnna stico, fi'n cofio'r boi yma yn galw fi'n flower am flynydde, bwlio oedd e, a o'n i jyst yn teimlo'n rili israddol. O'n i, i ateb y gwestiwn, o'n i yn gwybod deep down o pwy o'n i sort of, ond ar y pryd wrth gwrs, sy'n sôn am fel y 90au cynnar, o'n i'n tyfu lan, yr unig ddynion hoiw o'n i'n gweld ar y teledu, oedd cymeriadau eitha unig, cymeriadau eitha trist, y ffordd o'n nhw'n cael eu trafod, really, oedd either the laughing stock or the sad, lonely character, the uncle who lives away somewhere. So, oedd dim o'r role models gyda ni, lle o'n i'n gallu mynd, dyna pwy ydw i. Actually, mae bywyd yn mynd i fod yn oreit. A oedd na, hynny yw, ti'n digon hen, I suppose, i gofio pobl fel Dick Emery a hyd yn oed Daniel Arw, felly, bobl na i gyd, I suppose, ond hwnna... Fi wedi gweld nhw mewn amgueddfeidd a pethau fel. whatever. O ti'n cofio unrhyw beth yn taro ti ynglyn ar, ddiwedd y dydd, dynion yn gwisgo lan mewn awr, o ti'n cofio rhywbeth pryd hynny yn yr ysgol? Ti'n be? Les Dawson oedd yr un... A fi'n dal i credu bod Les Dawson a drychwch os yw S4C yn gwrando, fi rili eisiau cyflwyno fersiwn Cymraeg Blankety Blank, right? Achos dyna un o'n hoff sioeau i yn y byd, achos oedd gen ti Les Dawson yn cyflwyno fe, yn cyflwyno, ond hefyd mor yn gwybod, yn ymwybodol iawn o pa mor rubbish oedd y gwobrau a pethau. Lily Savage wedyn. Lily Savage, mae hi mor quick, mae mor gryf fel drag performer, fel drag character. Oh my god, mae hi'n absolutely amazing. Dame Edna Everage hefyd, o'n i'n big fan o honno. O'n i'n watcho Dame Edna gyda mam yn y tŷ, o'n i'n really joio Dame Edna, the campness of it all. O'n i a mam yn fans o Lily Savage, a wnaethon ni fynd i'r Grand Theatre yn Abertawe i weld Lily Savage mewn cynhyrchiad o Prisoner Cell Block H live. Oh my god. I mean, how we didn't know when this young little 17-year-old me was a fan of Prisoner Cell Block H, Lily Savage. Good grief. Yeah. A wedyn nes ti mlaen i coleg cerdd y drama, neu fel mae Stephen Parry'n gael fe, mae'n gael fe the College of Mucus and Trauma. Well, cyn ni, nes i fynd i Aberystwyth tel. Achos nes i audition ar gyfer coleg cerdd. Well, I did my Mucus and Trauma audition yn 19 oed, a o'n i ddim yn barod, just ddim yn barod, oedd dal ddim gyda fi'r hyder i fod yn fi ac i fod yn ddigon cryf. Ac actually nath hwnna weithio mas yn really, really dda, achos wedyn ges i 2 blynedd yn Aberystwyth yn y brifysgol, yn, I'll say in inverted commas, newch chi ddim gweld hwnna, inverted commas, yn astudio drama, ges i amser really nice yn neud ffrindiau. Nes i ffrindiau gydol oes yn Aber, ni dal i gyd yn ffrindiau, gaethon ni aduniad 20 mlynedd, yn 2018, ac oedd e fel sy'n ni heb fod ar wahân, oedd e'n hollol amazing. So ar ôl Aberystwyth, wedyn mynd i goleg yn y drama de, fe? Si straight fyna wedyn, ni'n neud y postgrad course, so nes i flwyddyn o hyfforddiant actio wedyn. Wel, ni siarad am yn actio, ond
Nawr, o'n i falle ddim yn ymwybodol o hynny, falle bod rhaid ddim yn, mae, ti'n bod, sgrifennu sbo oedd dy beth cyntaf di, dy angerdd cyntaf di falle. O'n i'n sylweddoli ai, mae'n rhaid i gyfadde, bod ti wedi sgrifennu gymaint ar gyfer y theatr. Ti'n bod, theatr yn log, y Sherman, ti wedi cael tipyn o lwyddiant o, ti wedi ennill gwobre, ti wedi ennill gwobre am dy ddrama hir gyntaf, ynddo, yn Saesneg, Good Clean Heart. Felly, Do. oedden iawn i weid mae theatr oedd y peth i ddechrau? Yeah, definitely. Oedd, fi'n credu, so o'n i wedi hyfforddi fel actor, ac o'n i byth really wedi cael yn annog i sgwennu yn greadigol. O'n i wedi sgwennu traethodau, boring. O'n i byth really wedi creu sgript, yes, yn credu, falle ar gyfer panto yn y chweched dosbarth. Right. O, fel Gillian Elisa, o'n i'n gwrando arni hi. Yeah. Ond o'n i ddim really wedi wneud unrhyw sgwennu, so dim cred gyda fi bod fi'n gallu wneud hwnna fel peth. A fi wir yn difaru peidio trio bach yn gynt. So, o'n i wedi ffilmio cyfres ddrama gyda teledu Apollo o'r enw Darn o Dir. A wrth bod fi'n credu bod ni'n ffilmio'r ail yn y drydedd gyfres, nes i ddechrau siarad gyda Lona Llewellyn Davies am syniadau oedd gyda fi, a fydde modd cael sgwrs a cyfarfod gyda i. A nath hwnna ddatblygu wedyn i gael yng nghomisiynu sgwennu 2 bened o teledu Eddie, gyda Iwan John yna fe. A'r Right, okay. criw yna, oedd e dal bach fel, wow, mae hwn yn actually digwydd. Mae hwn yn dipyn yn gyfrifoldeb nawr. Yeah. Gallu sgwennu sgript teledu. So, teledu nes i ddechrau gyda, fi wedi gwneud popeth yn y mywyd as backwards, honestly. Da'r ffordd gorau. So nes i hwnna, heb really sylweddoli, oh my god, I'm a commissioned TV writer. O'n i'n sgwennu leins i Iwan John i fod yn Cath Jones yn neud y rrrth, which is one of the funniest things to have ever been on TV, dim just teledu Cymraeg. O hwnna'n hollol amazing. A wedyn, nes i kind of camu nôl a o'n i'n gwybod bod cwmni Dirty Protest yn neud nosweithiau scratch. A Marad Swain yn gofyn a fydde diddordeb gen i sgwennu darn 10 munud i Dirty Protest yn Gymraeg. So, nath hi annog fi, and she still does to this day. Fi'n cwrdd â hi pnawn ma i drafod bach o waith teledu, which is lush. Right. So nes i ddechrau sgwennu theatr, a just darganfod, mae gen ti lot mwy o ryddid, really, pan ti'n sgwennu theatr, achos ti literally just yn gallu bod unrhyw le. Ti'n gallu creu pretty much unrhyw beth. Ti'n gallu gwthio'r ffiniau gymaint yn fwy, achos ti ddim cweit yn gaeth i, beth mae'r comisiynwyr eisiau, beth mae'r cynhyrchwyr eisiau, beth mae'r... Os ti'n gallu script a pitch o fe, that's kind of, you're on your way. A mewn ffordd, ti wedi bod yn lwcus achos ti wedi gallu datblygu'r hwnna hefyd, gyda Mared, oeddi Neontopia dal yn mynd, esbonio? Ie, wel, ni'n dalu'r accountant i wneud y tax return bob blwyddyn, so it's still going. Eto, as backwards, oedd gyda ni a Good Clean Heart, o'n i wedi datblygu ar gyfer The Other Room, fan hyn yn Gaerdydd. Os chi heb fod i The Other Room, ewch yn fuan, cos maen nhw'n symud, apparently. So nes i datblygu hwnna, oedd yn ddrama awr o hyd i'r theatr fach yma gyda 20 o seddi. Y ddrama cyntaf fi sgwennu, oedd hi'n ddwyieithog, a beth o'n i'n poeni am gyda hwnna oedd, wel, beth os cynulleidfa iaith Gymraeg yn gweld ac yn mynd, gormod o Saesneg, a beth os cynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg yn gweud, well, I didn't understand it, there was too much Welsh. Beth actually ddigwyddodd oedd bod siaradwyr Cymraeg wedi gweud, oedd hwnna'n wahanol. O'n i ddim wedi disgwyl gweld rhywbeth fel yna. Na, dyle fe fod yn y fe. Exactly. Bollocks ddim digon o Gymraeg. Iesgob. A pobl oedd ddim yn siarad Cymraeg yn gweud, I got it, I understood it, I followed on that empowerment. Good. O, fi fach bod ti wedi gweud na. Clyw, gan i gael hoi fach yn gyflym iawn, cyn i fi eisiau siarad fwy am yr ochr iaith os ti'n gyda ar actio. Fi'n mynd i roi 10 cwestiwn fach i ti,
Mhm. Gwybod beth ti'n gwybod bod hwn yn dod, achos ti wedi gwrando ar Gilles Elisad, digon teg. Ti'n mynd i gael quick fire questions bach, okay? A gei di ymleithi, gei di esbonio. A mae'r atebio yma yn dweud cyfrolau am y bobl gwad yma, Alun. So, Oh, wow, right, okay, be bring it as on. honest as you want. Right, so, yn i'r cloc man nawr. Alun Saunders, rugby neu pêl-droed? Oh my gosh. Takeaways. I guess rugby, really. Na, fine. Jack i di weid un yn nhw, sy'n most of fi. No? Okay, yeah, Yeah. No, I'm not okay. on either, to be honest. I'm really sorry. No, pawb yn sori, blinkin, eich na. Wyt ti'n person hanner gwag gan amla, neu person gwydr hanner llawn? Hanner llawn. Mae rhaid ti fod. Yn neud y job i ni'n neud, fi'n credu mae rhaid ti fod yn hanner llawn, neu ti jyst yn rhoi lan. You've got to live in hope, even if it's delusion. Yeah, tell me about it. Right. Beth yw dy wendid fwyaf di? Oh my God, procrastination. Procrastination. right. Fi'n gwybod yn syth. Yeah. Fel, mae gen i rhywbeth i wneud, great. Mae gen i hwnna i wneud, erbyn fori, amazing. Beth am wario cwbl o quizzes nawr? Na wneud y smootho. Na wneud y smootho! Na just bloody hell. Oh my God. Oh, yeah, okay, digon teg. Yeah. Yeah. Okay. Be ydych ti'n gweud felly? Yw dy nodwedd o'r ydi? What's your best quality? Fi yn licio bod yn positif a chefnogol lle bynnag sydd yn bosib, to the point I've learned to not waste my energy where I know it's not going to help a situation or a thing, ond gyda'r plant fi'n licio wneud yn siŵr bod popeth yn reaffirming, yn positif, yn cefnogi nhw i gael hyder yn nhw i hunain, ac yr un peth gyda ffrindiau, ffrindiau a teulu, hwnna'n really, really pwysig. Y peth pwysicaf yn y byd. A o'n i dy ŵr yn derbyn na hynny? O'n i'n rhin peth y ti neu be? Ni'n balance go dda, actually. Fi'n it's all gonna be fine. A mae e'n fwy, dwi ddim yn negyddol, mae e'n realist. Mae e'n absolute realist. A naeth e wastad dweud fel ma pethau. This is how it is, and this is what we need to deal with. Is it going to be okay? We'll see. Okay, no, well, that's not what she said. All right, sorry man, then. Cwn neu cathod? Cwn. Absolutely. Yeah, ffili bod yn bothered gyda cathod, achos fi'n licio sylw, a fi'n gwybod mae cwn yn joio sylw fyd. Oh, yeah, Yeah. Okay, na le, pwy oedd the childhood crush cynta di? Rhywun o'r enw Jack oedd ar Home and Away. Fi'n credu taw enw'r actor oedd Daniel Ymalm, ac oedd yn un o'r bobl ifanc dath i fyw gyda Pippa ar Home and Away. A so pan mae pobl yn gweud, you don't know at that age if you're getting hun, I knew. Cos o'n i'n gwybod pan gerddodd y boi ma mlaen, fi'n credu ar y pryd wrth gwrs, o'n i fel, fi'n credu falle bod fi eisiau gwallt fi fel fe. No, it wasn't that at all. Oedd e'n definite crush. Yeah. Right, gwledydd poeth neu gwledydd oer? Poeth. Oh my gosh, gwledydd poeth. Os ydyn gallu bod yn haf drwy'r flwyddyn, I'd be perfectly happy. Dim mor, fi'n licio'r geia, achos fi'n licio fel rap o lan. Shut up! Fi eisiau'r hael mas, fi eisiau bod mewn shorts, a gallu gyrru yn yr hael. I love it. I know my own mind, don't I? No, fine. Mae Cymru Cymraeg yn bach yn obsessed am bloody tywydd. Anyway, mae'n gweud, fi wedi cwrdd poeth, ond, mae bach rhy boeth i fi, fath a fe. Oh my gosh, bring it on. Beth am, Dael, cerdded ar ben dy hunan, neu os rhaid ti gerdded mewn cwmni? Okay, so dyma lle mae conflicted Alun Saunders yn dod mewn. Fi'n credu mae lot o bobl yn meddwl amdanau fel rhywun sydd yn really caru cwmni, sydd yn joio bod o gwmpas pobl, sydd yn entertainer and all of that. Ond to be, fi'n really, really joio cerdded ar ben fy hun. Yn ystod y dydd, pan mae'r kids yn yr ysgol, y gŵr yn y gwaith, fi'n really licio, mae'r ddoi nhw yn yr ysgol uwchradd nawr, ond routine fi am y 2 blynedd diwetha oedd cerdded yr un fach i'r ysgol, a wedyn cario ymlaen i gerdded, headphones mewn, a cerdded am ryw awr o leia, a ddim just cael y steps mewn a teimlo'n iach, ond just cael space i fi, a fi'n credu lle fi wedi teimlo'n really stressed dros yr wythnos diwetha, fi ddim wedi cerdded i'r gymaint.
Mae'n cerdded, mae cerdded ydi achub yn mywyd i, mae'n Ie, pob gorfforol yn feddyliol pob fath o bethau, definitely. Right, okay, well, a wedyn y ie. cwestiwn ola, a mae hwn yn bersonol, wyt ti oed wedi dwyn yn rhywbeth? Wedi dwgyd yn rhywbeth? Ti'n be? Fi'n cofio... Fi'n cofio bod yn tua 9 oed yn yr ysgol gynradd. Fi'n mynd i orfod danfon anrheg i'r ysgol. Fi'n cofio cael y casgliad o Lego yn yr ysgol gynradd. O'n i'n caru Lego yn tyfu lan. That was like my thing. O'n i jyst yn caru adeiladu pethau. Ddim o reidrwydd yn dilyn yr instructions, which is also very significant in my life. Instructions? Na, fi'n mynd i wneud y ffordd fi. A ffeindio darnau bach oedd yn really fascinating yn meddwl, does dim byd fel yna gyda fi. Na, mae hi wedi cwympo mewn i fy mhoced. Fi'n cofio meddwl, na, mae hi wedi cwympo mewn i fy mhoced. Heb i fi sylweddoli. A wedyn mynd adre, ac actually physically mynd, na, mae hwn yn fy mhoced, like, just ar ben yn hun. Neb arall yn y stafell. It's all an act, yeah, right? Yeah, Oh my actio God. fe mas. Na. Wel, well i fi gadw e nawr. Dim ond ambell ddarn bach, dim byd masif, ond yn amlwg mae'r euogrwydd yna dal gyda fi. Well, yeah, fi'n speechless. Na, fi ddim, na. I mean, it's not the crown jewels, is it? Ond... Na, bloody hell, na. O, da iawn. Wel, diolch ti am hwnna, mae hwnna'n gweud lot da iawn. Wel, nes i fyrdd i fwynhau hwnna. Na, ti'n modd, ni'n siarad am, nes ti weid, mae hyfforddi fel actor, nes ti, wrth gwrs, yn sicr yn coleg hefo drama, ynddo fe? A beth nes ti'n Aberystwyth? Ie. Actio nes ti? Nes i drama yn Aberystwyth. Na fe, ffain. So, ti wedi bod yn nifer y bethau, wrth gwrs, yn y Gymraeg, yn y Saesneg, ni wedi siarad, ti'n modd, am beth ti yn teulu, ynddo, gwaith cartre, Caerdydd, os yw'n cofio am, mi'n gwybod ti wedi sgrennu hefyd. Ond, wyt ti'n meddwl, a fi'n gofyn hwn lot, actually, i lot o actorion sydd dod ar y podlediad yma, ydy bywyd actor yn anodd, ac ydy bywyd actor yng Nghymru yn anoddach? Ydy fe'n anodd i wneud bywoliaeth, gwyd? Ti'n beth, na fod yn really honest a gweud, mae bywyd actor yn gallu bod yn stupid o anodd. Achos bod gyda fi fel Caerdydd a teulu a bethau ar y CV, maen nhw i gyd yna. Oedd y rhannau mor tiny, o'n i literally mewn ar gyfer rhai o'r pethau yma am hanner diwrnod. I mean, o'n i'n rhannu dressing room gyda Rhys Parry Jones ar gyfer teulu, and that was quite cool, because he's just been on Game of Thrones. So fi fel, hey, mae hwnna'n really cool. Ond, weithiau, mae delio gyda y teimladau o ei figedd neu cenfigen, pan ti'n gweld pobl eraill o'r gwmpas di yn llwyddo, yn neud yn dda. Well, you know, your perception is, maen nhw i gyd yn llwyddo, mae'n rhaid bod nhw'n teimlo'n amazing. So mae delio gyda hwnna yn really anodd. Ar ben y pressures ariannol, a o'n i'n gwrando ar dysgwrsi gyda Siara Morgan, a cwestiwn am os angen i actorion fod yn gwneud pethau eraill. Fi'n credu pan mae pobl yn gofyn i fi, oh my gosh, so ti'n actor, ti'n neud hwn, ti'n neud llall. Ymateb fi fel arfer yw, well, yeah, because I've got to pay my mortgage. Because I have to, yeah, exactly. A mae hwnna'n bwysau mawr. Mae hefyd, i fi, bod mae pobl yn licio rhoi ti mewn bocs a gwybod beth wyt ti'n neud. Ond fi'n credu i fi, mae wedi cadw pethau mor ddiddorol. Fi wedi cwrdd â siwr gymaint o bobl gwahanol, rhai ohonyn nhw'n amazing, rhai ohonyn nhw fyddai byth yn gweld eto, ond that doesn't matter. Ond fi wedi bod yn ymchwilydd gyda Radio Cymru, fi wedi bod yn facilitator, wedi sefydlu cwmni digwyddiadau, gyda pobl neis, I've done all sorts of things, a fi wedi really joio pethau, and now it's time to focus. Fi'n tipyn yn hun i ti, a fi dal yn ddim yn gwybod beth fi eisiau gwneud go iawn. Fi'n wneud bach o hyn, bach o'r llall, it's what keeps me going. Ond fi'n meddwl, ti'n lwcus mewn ffordd bod gyda ti sgrifennu, achos falle bod ti ddim yn cael gymaint o hynny o waith actio. Mewn Saunders, ti di sreid, fi'n mynd i sgrifennu. A fel mae sgrifennu wedi bod yn llwyddiannus dros ben. Ti di sgrifennu gyfer bobl y cwm, a gwaith cartre, ac wrth gwrs jam yn amlwg, a hefyd yr oll dramau yn Saesneg. Felly, hefyd dyna'r gyfrinach, falle, yw sgrifennu pethau ar dy gyfer di, falle, hefyd. Totally. It's all very self-indulgent. I'm like, well, Hans, os i fi ddim yn cael y rhannau, I'm going to write myself something. Ond hyd yn oed gyda hwnna, mae
crisis of confidence yn dod gyda hwnna, cos ti'n meddwl, ti'n meddwl, am I completely deluded? A dwi'n creu hwn nawr, a bod neb yn fodlon dweud, stop, ti ddim yn ddigon da i wneud hwn. I mean, fi'n ffodus iawn bod gen i fydd yn dweud, na, stop. Bydd e'n really blunt gyda fi. Yeah. Fi'n gweithio gyda Mared am reswm, bydd Mared Swain wastad yn barod i ddweud, na, mae eisiau mwy o waith ar hwn, neu na, she's supportive, honest, brutal, ond hefyd y ffrind a'r cydweithiwr mwyaf, I'm emotional, adeiladol, cefnogol, gwybodus, profiadol. I love her and I admire her so much. Well, ti'n meddwl, ti'n mor bloody lwcus there, achos ti'n meddwl, sy'n byd gwaith na gweithio gyda dicks ti ddim yn actually, ti'n meddwl, lwcus. Oh my God. A ti'n mor lwcus. A pobl gweithio gyda pobl neis, ti'n pobl neis. Yeah. Pobl da, pobl dechau fe'n gweithio. Gan i siarad yn gloi eto, a ni'n berthynas ar y iaith Gymraeg, yn amlwg ni'n siarad fan hyn, a fi mor falch bod ti fel fi, ni'n sort of mewn y mas o'r Gymraeg a Saesneg, a dyna dylai fod. A'r ddwy eithrydd mae, dwi'n meddwl, yn mor bwysig erbyn hyn i gryfhau'r iaith Gymraeg. Mae'n swnio bach yn wir, ond fi'n meddwl dyna'r ffordd i fynd. Beth yw dy berthynas ti ar y iaith? Wyt ti yn ei charu hi, neu wyt ti'n ffindo'n anodd weithiau, neu ar ddiwedd y dydd, you are you, i wyt ti'n neud bach o Gymraeg, bach o Saesneg, sicr fel fi? Ie, fi'n caru'r iaith Gymraeg. Wnaethon ni ymladd i gael addysg iaith Gymraeg i'n plant ni, pan deithon nhw ato ni yn gynta, 7 mlynedd nôl, nath y gweithwyr cymdeithasol dweud, no, they can't possibly go to Welsh school, it'll be too much for them. Ag bod fi wedi anghytuno gyda'r sentiment yna, o ti'n delio gyda pobl oedd ddim yn siarad i'r iaith, ddim yn deall yr iaith, ddim yn deall cyd-destun cymdeithasol, diwylliannol yr iaith. Oh my God, I sound really posh now. Ond do nhw ddim. Mae'n really anodd pan ti dim ond yn siarad un iaith, a fi'n really sorry, this is my view. Pan ti dim ond yn siarad un iaith, mae'n anodd iawn fi'n credu i ddeall byd amlieithog ac amlieithrwydd a pa mor fluid mae hwnna'n gallu bod. Bod siaradwyr Cymraeg ddim mor militant, fi ddim yn credu, ac o'n nhw'n arfer bod, achos ni'n deall erbyn hyn, fod yn rhaid i'r iaith yma esblygu, bod yn fluid, os yn ni eisiau cynnwys pobl a croesawu pobl newydd i'r iaith, dyn ni ddim yn gallu bod yn glwb bach caeedig, i ni'n gorfod agor y drysau, a bod yn barod i bobl peidio siarad iaith pur, whatever that might be. Alun, fi'n actually gwrando yn hun. Bloody hell, fi'n actually... Really? Yay! My own heart. Anhygoel. A mae gennau ferch sy'n byw yn Barcelona, yn Sbaen, a mae hi'n athu glantaf, ddim, ti'n modd, siarad gymaint o hynny o Gymraeg. Yn sydyn iawn, mae wedi sort of darganfod y ffaith bod gyda'r Gymraeg a Saesneg, a mae hefyd Sbaeneg hefyd, a mae'n, ti'n mo, fel ti'n gweud, dyna'r ffordd i fynd. Allen ni eto siarad am yr iaith am oriau, ond gael iddo nôl full circle, fi'n mynd i roi springer o beth bach at hynna, achos, ti'n mo, ni sôn am drag, mae drag erbyn hyn wedi dod yn rhywbeth poblogaidd, wrth gwrs, derbyniol, os dyna'r gair wedi bod yn gyffredin gyda Rhw Paul yn amlwg, a Dr Bev, a Maggie Nogi, a Tithau, a fi'n mynd i roi quiz bach i ti, fi'n mynd i roi 5 cwestiwn bach cyflym i ti ar hanes drag. Wow, A okay. Fi'n siŵr ydy'n gwybod reid, achos you know your punk. Right, so, cwestiwn cyntaf, beth yw gwir ystyr y gair drag? Wel, fi wedi clywed lot o wahanol fersiynau. Yr un fersiwn sy'n sefyll mas, wrth gwrs, yw'r Shakespearean dressed as girl, pan oedd merched menywod ddim yn cael perfformio ar lwyfan, so rhaid i'r dynion ddod mlaen dressed as girl, drag. Wel ie, ond cyfer y bach fwy, o'n i'n werin hefyd, oedd y ffrogiau mor hir, they were actually dragging on the stage. Na be fi wedi darllen sawl gwaith. Every day is a school day, I love it. Right, okay. Right, pwy felly yn ôl bob sôn, yn ôl lot o haneswyr, sy'n cael ei weld fel y drag queen cynta erioed ym Mhrydain? Lady Bunny, definitely. No, I mean, I'm joking about that. She's just one of RuPaul's friends, and she's very, very old. A fi wedi cwrdd â hi yn St David's Hall. Na, ni sôn am yn 18th century fan hyn. Cyntaf erioed, oh my God, ti'n meddwl beth? Mae'n hanesyddol iawn.
Fi'n gwybod sut i roi make-up ar fy ngwyneb, a wedyn mae pobl yn dweud wrthai, oh, mae make-up ti'n amazing, bydd rhaid ti helpu fi. And I'm like, oh babe, I'm literally just throwing it on my face. Ond yr hanes na. Dewis i ti, dewis i. Yeah. Okay. Princess Poppy, Princess Victoria, neu Princess Seraphina? I'm going to go with Princess Seraphina. Yeah, Princess Seraphina. Enw iawn oedd John Cooper. A oedd e'n enwog dros ben nôl yn yr 18th Right, century. fi'n mynd i googlo hi pnawn ma. Yeah. Mae real hanes diddorol, actually. Right, okay, every man then. Na mae yna ffilm, a dwi wedi gweld y ffilm, actually, nôl yn y 90au, Paris is Burning. Oedd yn agoriau'r llygad i'r scene drag, I suppose, yn sicr yn America. Yeah. Ond yn dylanwadu'n drwm iawn ar pa popstar iconic fyd enwog. Wel, fysa ni'n dweud, y beth o'n nhw'n neud yn Paris is Burning oedd mynd i'r ballrooms, sef y lle oedd y gymuned LGBTQ, fel mae yn nawr, i gyd yn mynd i expressio'i hunain a dawnsio a neud bach o voguing. So wrth gwrs, nath Madonna wedyn rhyddhau Vogue, nath kind of lledu'r ymwybyddiaeth a'r wybodaeth yma am voguing. You can't see me doing it here, of course, this is a podcast, ond yeah. Na fe, o Madonna, ti'n iawn yna, ffantastig. Ges i'r pleser o dreulio awr a hanner gyda Grace Jones, a oedd hi yn siarad am yr heddedd i America, a fi'n name drop o pobl yn Madonna a Gandhi Warhol. Oh, wow. Beth yw enw llawn RuPaul? Right, I mean, it's more RuPaul Charles, wrth gwrs, ond fi'n credu bod yna mwy i RuPaul. Well, Andre Charles, RuPaul Andre Charles. Of course. What else could it be? RuPaul Charles, o'n i'n gwylio rhyw bythefnos nôl yn cael gwers Gymraeg gan Carys Eleri. Do, weles i hwnna, do. Ia, Charlotte Church gyda hi, do, weles i. Yeah, I mean, dyw RuPaul ddim yn gallu siarad unrhyw iaith arall. Mae pobl wedi bod yn trio dysgu hi phrases yn Sbaeneg a Ffraneg a pob math o bethau. So she stood no chance with Welsh person. But, you know, he give it a go. Chwarae teg. A cwestiwn ola, er un ôl i Gymru, felly, pa frenhines drag boblogau sydd yn reiddiol o Gaerffili? O Gaerffili. Nawr, efe Tina Sparkle, fysa hwnnw? Tina Sparkle, do you know your punk? Oh. Mark Goodman. There we go. Never met her. Another one I've never met. No, I'm like a lone shark. Lone shark. Lone shark. Lone wolf, Ali. Lone wolf. Lone wolf. Yeah. O, da iawn ti, o ti'n amlwg yn gwybod yr atebio yna, yn dda iawn na fe, ond ti'n meddwl fi'n fidi dysgu lot, fi really. Reit, gan i orffen i siarad am cynlluniau, be sydd ar y gweith? Gweithio fi gyntaf gyd, os na jam eto, o'r jam yn ddyn nhw'n yr esbrec? Mae pobl yn cadw'r pethau yma mor gyfrinachol, it's so terrifying, i ni wrthi yn datblygu sgriptiau ar gyfer ail gyfres o jam. That's what I can say. Ni'n datblygu sgriptiau, a mae hwnna just y peth mwyaf cyffroes. Oedd y penodau yn y gyfres gyntaf, mas ar ddydd Nadolig llynedd, o'n nhw'n sort of rhyw 10 munud, so ni'n wrthi datblygu 6 penod hirach sydd yn deimlad hollol amazing. Fi'n really cyffroes i rannu mwy o stori Carwyn a Larry a Tina Thits, wrth gwrs. Ond hefyd fel y cymeriadau eraill i roi bach mwy o space i'r cymeriadau, y cast hollol amazing yma, oedd just yn lyflu weithio gyda nhw. Dim nobed, just pobl neis. Yeah, absolutely. Os ti'n edrych am cymeriad sort of ex-weatherman, ro siawt i fi, beth am cynlluniau eraill, hynny oes, beth arall sydd ti ar y gweith o ran teledu neu theatr neu sgrifennu neu bydde ti'n cyfarwyddo, bydde ti'n licio fath na beth neu? So I've drawn my skills out to many areas, ond cyfarwyddo, mae hwnna'n un peth fi wedi mynd, gewch chi wneud hwnna? Mae Mared yn amazing. Like, ddibynnu ar Mared, neu ddibynnu ar bobl eraill. Mae cyfarwyddo theatr yn diddori fi, ond fi'n gwybod mae sgwennu a perfformio yn lot. Ac actually mae cael cyfarwyddwr arall sydd yn sort of yn lygad allanol ar bethau i dy helpu di, dy arwen di, i lefydd really cyffroes. Mae hwnna'n really pwysig. Fi ddim eisiau byth bod yn berson sydd yn sort of creu pethau heb unrhyw adborth o gwbl neu arweiniad, a bod fi'n creu pethau a yn bod yn hollol deluded. I've got everything on this people. A ti'n meddwl be, mae'n digon o ddeblat i anyway, dos, achos ti'n dad, ti'n ŵr i ddau o blant
eitha bach, felly ysgol, mae'n digon y blas ti hefyd, dos. Siwt ti'n There's a lot. Fi wrth i'n datblygu syniad theatr a fi wrth i'n datblygu ambell pitch cyfresu drama. Mae eisiau stwff drama tywyll, ond gyda bach o hiwmor yna ni. So fi'n datblygu ambell syniad fel na. Yeah. O, da iawn. Wel, ffantastig. Diolch yn fawr iawn i ti am gymryd rhan. Mae wedi bod mor neis i gyfafod i ti go iawn o bethau. A fi'n big fan o jam, mae'n fi gyfadde. So diolch yn fawr iawn i ti am dy amser. Diolch yn fawr o Cymeriadau Cymru. Cyn mynd ti ar ti fynd, fi'n mynd i roi ti ar ynys gochedig yma. Falle ni wedi dyddhau, felly. Ti'n mynd i gael brec bach am bythefnos ar y sort of, Desert Island rhywle. Stim plugs yma, stim trydar ar ynys yma, ond beth yw'r un peth felly, mae rai ti wedi mae rai fi gael hwn, boes, mae rai fi gael hwn mynd gyda fi wneud bywyd bach yn haws ac yn mwy ber, beth yw'r un peth? Oh my word, dim plugs, dim byd. So dim ffôn. Dim ffôn, sod y ffôn. Then Hayley. I mean, that's three things, but hey, they come as one unit. Yeah. Oh, okay. Ond sy'n ni'n really strict yn gweud na, dim ond ti sy'n gael ma'n yr ynys ma. Beth yw'r un... Right. Okay, just un peth. Oh, byddefnos ti na, so ti'n modd. Na fe, bottomless coffee cup. Dyna beth yw e. Bottomless coffee cup. Oh, right, okay. Big fan of coffee. Yeah. Siw bydde ti'n ymdopi'r yr ynys ma'n ben i hun? Ti'n gweud bod ti'n lygo cwmni dy hun? O ti'n ymarferol, ti'n dda yn sort of fel survivalist? Ddim yn ymarferol, ddim o gwbl. Is i'r Cubs a'r Scouts ag campio o fy nhas beth. I don't like camping, I like Hiltons. Ond fi'n siŵr, nes i actually watch our Castaway wythnos diwetha. So fi wedi pigo lan cwbl o dips. A fi'n credu byddwn ni jyst yn aros am y bythefnos a just mwynhau'r tywelwch. Fi'n ogof bach yn rhywle. Sut fydde Connie off yn ymdopi, ti fel? Awful. Bydde just yn chwysu. Ti'n treulio 2 awr yn rhoi colir ar dy wyneb a 10 munud yn chwysu fe off. So she'd be no good at all. But I would definitely amuse myself. Fi'n eitha da, just yn fel rhywun sydd yn hollol weird a nes i ffeindio pethau weird and funny a just chwerthin ar bethau. So I think I'd cope, really. A wedyn byddwn ni'n falch o weld pobl ar ôl ni. Oh, siwr o fod, ie.